Kemezhie mu nie pie mesi kezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuotuo kevor pete kelushü mu zelie we. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo Enoli Sürhovinuo Mepfo, Associate Pastor. Baza nu uko tashükeba, baza kese Eli Vilahunuo Michio, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikha, therie nu mechü tsali khu 330, khu 330 chüpie Niepuu tshelietuo, tsie puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Jisu a khriethor kecü tse, a le pesu kesie ki, kidi kephoumamia a la, puo bu kemezhielie shi. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie sierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo Getsemane zie nu vo, puo puo u medo shücü, puo la zo we nu suocü ru, a ha la thezie rükhru. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie sierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. A kesuo mezhie puo vie, süko pete pfü phrete. Kalvari ki a pie pfü di, a sü chü puo phou khashü. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie sierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo khunhie krakelieko ze, kecünhie puo zie ngutuo. Sünhie puo a kekhrie chü, a mhodzü situo tatuo. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie sierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Tsie uko mhie se bu kesieso di share zapu chüshütuo. Kethodie kephrü Eno Keneizezo Yiese Ketholeshü Keweu nu, Enoli Kikrülhounuo Sekhose Ketholeshü Kesau nu, mu kecha kechü Enoli Neizolie Kedicü deacon, puotei khapie uko tsüshüya. A kethodie phrüpie kezashüketuo liro, Mika thuthe 6, khusokhu 6 nunu 8. Puocau, Ukepenuopfü chakebau. A kedipuo se Jihova mhodzü nu vorta? Tsiu, kerükrie gei Ukepenuopfü mhodzü nu a nu kecüti shi. A bu kethe rüsuo tsie puo keta mithunuonuo se di puo mhodzü nu vortuo me? Jihovae bavüdo nieniekecü, mu tier bu kerü nieniekecü, dzükru chükecü puo neituo me? A kesuo la, a kesuo kechü la, a nuorieu a ruopfü kephouma la a geinu keparsiu khashütuo me? Hei themiau, mhakiu vi shi cü puo n ki pushüwate, mu Jihova n ki kedipuo lienyüya shi rei, sü kethocau chü, ngukemezhieu khrie, mu rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo. A phrüshüketuo liro Mark thuthe 12 khusokhu 28 nunu 34. Mark thuthe 12 khusokhu 28 nunu 34. Puo tsüki tsayieu, diekhakeshü kezhatho. Süki thezho kepethamia puo vor, uko keprüli ketha silie, mu puo ukoe die kela tuoshüwaketa silie tse, puo sie puo ki, Diekhakeshü kiu kerietho ga? Sitse Jisu rei sie, Kerietho sü, Harie Israel, rünyüliecie, Niepuu uko Kepenuopfü, Niepuue puo rübei zo, no n melou pete se, n kerheiro pete se, n nou pete se mu n kekuo pete se, Niepuu n Kepenuopfü khrietuo. Kenieu ro, no n siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhietuo, diekhakeshü kekrei puorei hanie ki kezha jü. Sitse thezho kepethau sie puo ki, No puotou zo kepethau, puo rübei sie kekrei jükecü no puotou shü zo. Mu u melou pete, siro u kesikele pete, tsiu u kekuo pete se puo khrie morosuo ikecü, siro u siezanuomia khriepie u thuo u kekhrie mhietuo kecü, kethe rüsuoko mu rothuo roriko pete ki rei meyiekuo zo, sishü. Siro Jisue puo mhale menuo di pu lakeshü silie tse, puo sie puo ki, No Ukepenuopfü kedi ze kepechie zotuo mo, sishü. Puo hau pukeshü sie miapuorei puo ki mhapuorei ketso sa michieta. Kepenuopfü pezie we, keno rhei di kechashütuo we. He, teigei kebau hie puo, n za bu kemesau chüliecie, n za bu thetshe therhu pfüsikelie chüliecie. Kekhrie Niepuu, no ngukemezhie, kerükrie gei rei tuo, kerünyü nu rei tuo. Kephoumamia ngukemezhieu kemesa Puo. Niepuu, no ngukemezhie la, teisozha sorou hieko bu n kekhruo nu vi shürho di, kijü nu lhoukeba ki hieko chü di lhou morokesuo, hieko mhatho cha hieko thetse nu tuo di, no hieko rüguo ze tuo. Kemezhiekecü kezie kere se dzüliekeshü kelhou nu tuo kemo, ketuo nu zo shierei, hieko kelhou khukrekemo kelhou puo zo shierei, no hieko pie n themia chülie di, hieko bu n rei tuo nu kuoko di kielie di no hieko rüguo ze tuo. Teisozha thenie nhie hieko bu thie keze di, no japie hieko ketsüko se di n thezie laliekevi se di n mhodzü nu vorkecü la pezielie. Niepuu, hieko n themia üdi no hieko pevilie zo shierei, hie va kekra nu, hie kelekemedo nu rei, diepu die sü nu rei, n kekhrie va jo va latuoie, Niepuu, no hieko kejoko va pie hieko tsücie. Rei Niepuu no ngukemezhie la hieko bu nune nunu tsiedo rei n rüsuo latuo zhie ru, hie kethezie se di n mhodzü nu vor we. Siro rüsuo tei hanu, Niepuu n nuonuoko no japie u ketsü theja se di, n pezie di Niepuu kethezie se di n mhodzü nu kevor, no lielie di zapuzayie chü thetse theru pfükelie chücie. N za bu kemeyieu chü sikelie chücie. Siro Niepuu huomia u nousuo nouzie huo, tsopfü nouzie huo pfü di, n bu u khruohi shünyü, n kinu kerüli ngulie nyü di n mhodzü nu vor we me. No mia puo bu kezhü nu si we. Ngumezhie di Niepuu nousuo nouzie pfü di n phi nu kevorko rei, ngumezhie di khruohishücie, thu kepeluo thenu kerüli, ruopfü nunu rülilieyakezha theja se di nuonuoko khruohishücie. Niepuu siro puotei ha ze di kekhrie Niepuu Jihova, kepele kro hanu shierei tsiu hie tei bu nunu themia kekra n dieliekeviu se di kijü kekuo nu n silie moluokecüko petsoshüketuo la tuoshüte. No süko rei rüguo ze tuoliecie. Süko geinu thie teisozha ha rei se di n zayie pesisashükelie chücie. Kezei nu ketuoko, kevo kevü cha si moketuoko bu kezie kezhau, Jisu Khrista kinu kepar kekhrie kezie kezhau ngukelie theja pie, nuonuo n zapu chüketuo peteko rei khruohishükelie chüliecie. A Niepuu siro puotei hanu hieko kepele kro hanu themia kekra, hieko mia kekra kro di chü di n geinu rübei kelakelie ngulie kevi zo di phralie. N die ze nu lhoutatuo, n themia chütatuo di phralie zo shierei themia kekra rei phrakeshü nu tha tsolie mo di, yotuoketa, dzütuoketa themia kekra rei ba we. Hieko n mhodzü nu vorkelie hakoha Niepuu hieko süko va rei rükrapie n ki shüya. Huomia Niepuu, n pfhülie si mo, kijü nu menguko, kijü nu kemehouko bu u teshüpfü u keyopfü di n rükra chülie si mo tuota liro, Niepuu hieko süko va rükrapie n ki shüya we, no ngumezhie di japie mia puo bu kecü tsü di, mia puo bu rei noe kaketa medo mo di n die nu pushü. Tekuo krei puo ba di puo yotuota liro, hie thepfüko khapie ba di yotuoketau, dzüketau pfhü motuo me di n nu pukeshü kemhie di, dzütuoketako, yotuoketa, kelalietuoketako rükrapie n ki lashüya we. Niepuu, mha kehoupuo chütuokecü nunu zo shierei, hieko cha keba kecha ha bu vo uko tsocie di u bu nu puotei vi baluokecü nu, rürei n pfhü lakelie chücie, Niepuu, tosie n meho lakelie chücie di hie süsü rei n ki hie mezhie meloya we. Niepuu siro themia kro puo kechükenyü chü, kelho kemezhie chü di, huomia kechüki nunu rei kesorho pfhü pfhe ba we. Huomia kitiekinu ba we Niepuu. Kepele kro hau mengu zo shierei vor tsoliekemo themia kekra, hie donu Niepuu thenu tsopfhü di kitiekinu kechükenyü kelho kemezhie chükebako, Niepuu hieko süko va rei rükrapie n ki shüya we, Niepuu no ngumezhie di puotei hanu hieko kecha rünyüshü di japie nuonuo kelho kemezhie chü di thenu pie mesikebako ngumezhie mu khruohishücie. N medo ro chü kesorhokelie thejapie uko tsüshü uko khruohishücie. Niepuu sidi u bu n kekhro nunu, n kekuo nunu vi shürhokelie theja zapu se di n zapu chücie. Kekhrie Niepuu, siro ketsa kecie chü kelho kemezhie chü di, mia kekra u za vi phi vor di, u mese nu n za pukecü nu u rhie chü vor di thie, ketsa kecie kelho kemezhie la kitiekinu rei ba we. Niepuu u bu nu vo khrüta moketuo n Kemesa Ruopfü bu u rüchü mu u hü ba zokelie chücie. Kekhrie Niepuu u nou donu le vo khrütaliekeviko nu zo shierei no, n Ruopfü bu uko rüchü si ba zokelie chücie. Kelakelie keneiu bu u melou nu ba sikelie chücie. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko uko la chakeshü theja bu vo uko tsocie. Kekhrie Niepuu hieko tsiedo siro, keze di n rüsuoketuo la vor di Niepuu, n za pu chü sedelie thate, no ngumezhie di zapu mhatho chü sedekelieko la rei, hie kethezie mia tsüshü mo no ja shü thate, Niepuu no ja shü bate we n pezie le. Chüsa voketuoko nu Niepuu no Kemesa Ruopfü bu hieko khro ba zokelie chücie. Niepuu Jihova, n ketse nu n za pu chüketuo, n ketho kerhei die se kezashüketuo pete nu rei Niepuu no n Kemesa Ruopfü bu chüzhüketuo, pushüketuo, mu rünyüketuo peteko khruoshü di, hieko bu tsiedo rei Niepuu kerüsuo tei hanunu Ruopfü kelhou nu hieko phicha kesa pie, teigei kedi penuo sakelie theja bu hieko rüsuo nu baliekelie chücie. Kekhrie Niepuu, hieko rüsuo mhatho therie nunu thela ketso n bu hieko ze ba di, hieko nu chü pemetsü, hieko ruopfü chü perhei petso lashücie. Mhatho therie nunu thela ketso se di, n kekhruo dzie nu n peleshü di, hie ralieketa Jisu za nu, kekhrie Puo ki kekhruo mu ngukemezhie theja chaya we. Amen. Tsie uko pete keze di kethodie ketherü kephrü pebalietuo. Tsiedo phrülieketuo liro Mhakechüko thuthe 2 khuso 1 nunu 13. Mhakechüko thuthe 2 khuso 1 nunu 13. Puo lha 163, Ketholeshü Kesau nu. Puo tsügei tsayieu, Kemesa Ruopfü kevor. Pentekost zha vorlie tse, uko pete keze vo thechü puo nu ba. Ru, mi themia me kemhie cü keza vo uko mia puo puo gei ba phreta. Süki teikhro seyie pete nunu nanyü nu petsü sekecü Judamia vor Jerusalem nu lhou ba. Kekreilamonyü pethakelieko-e uko mia puo puo tsü ramia nie nunu mha pu keba siketa la. Sidi u ngo thopfü di sie, Diepu keba hako pete Galilmia zo mo me? Kikidi uko pete u thuo u die nunu si phreta ga? Parthiamia, Mediamia, Elamitmia, siro Mesopotamia, Judia mu Kapadokia, Pontu siro Asia nunu kevormia. Libia nu, Rom nunu rüso chükevor Juda nanyü zeketako. Kretamia mu Arabmia, u pete u thuo u die nunu Ukepenuopfü mha kezha chükeshü dze rünyü bate. Derei kekreiko kethekre di uko zu kesa se u chupfü balie isita. Pete pezie. Mha kengu mu kepesikecü tei pebalietuo, tsiedo chalie chüshükebako liro deaconko. Mha kengulieta liro Eno Vizovotuo Kire Fellowship chaplain bu se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Kepenuopfü, zapuzayie thetshe theru pete n vie we. Niepuu no hieko pethe pelhoupie kijü hanu shüshü. Hieko bu kijü nu kelhou ki kecü kekrie, kezie kemenei, hieko kechu kelhuo ngulie di se hieko nei, hieko bu se n zhapu chüyakecü hako la n pezie mu n za tsheya we. Mia kekra thie haha rei mengu derei tsolie kemo nyi. Derei hieko bu n nouliemia chü, n kekhriemia chü di theja haha wekelie la n pezie mu n za tsheya we. Niepuu hieko vor di n rüsuokecü nu, no pie hieko kecü süki rüka se mhodzü nu vorshüte, no japie hako mhoshüshü, sidi se di n kedi lietho nu n zhapu chü pezhaliecie di, hieko hako pie n peleshü di, hieko pete keze kenourhe Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Kepesikecü tei khapie kehou kethupfü tsüshüya. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko peteko kelushüya. Nagon Baptist Church nu zapu chüketuo la, Reverend Doctor Rukovilie, Pastor, Eno Khotuo, Associate Pastor, mu Mission Hudo nu mia kro puo sa di ndu rüve chü vote, kecha nu uko va rükra bacie. U kehou krüko Hudo-u tsiedo kehou sie keseketuou se kekhro lashüzhie. Eno Neisalie Keretsü Hudo krütau kitsatie nu kehou hau kieshüya. Hudo tsüphrüko liro Doctor Sürhozelie Liezietsu, Engineer Rüvikuolie Zachu, Eno Meguo Mechülho, Eno Jiesevilie Kesiezie, Reverend Viwelie Khezhie, Eno Khosalie Solo, Eno Rükuozhalie Khromo, mu Eno Neivizo Phehuo. Khadu 10 mu 12ko la u kehou career guidance tei puo keseshütuo kezhüu se kekhro lashüya. Kephrünuoko rübei zo kemo mia krünuoko rei nie nuonuo ze vor di kehou tei hau nu kepekrocie di kieshüya. Siro thenunyü keba kehoupuorei vor kepekro phreshücie. Teisozha liro Cacü May zha 1, puotei khise ba 9, thechü kehouki nu. Teisozha Cacü May zha 1, puotei khise ba 9, thechü kehouki nu. Hanhie puotei seshüketuonie liro Doctor Keduovinuo Kedicu Chielie, mu Doctor Meguovilie Sachü. Dzülu kepfü la pesikeshü. Mia huo Jisu Khrista pie u kelakelieu chülie di dzülu kepfü nu zapu chüshünyü ba liro pastorko mu deaconko ze kepfhesiliekevi se pesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zhü NEET exam, Cacü zha 3 nhie khashütuo kebako la chatuo, kecha kehou tei thevatie ba 5. Vorketuou Niepuu zha du Reverend Doctor Rukovilie Sachü Pastor zapu chüshütuo, sürho ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Khedi Baptist Higher Secondary School kitsa nu kepesikecü tei puo seshütuo. U kehoue puotei pete nu kecha kehouko nu, kehou teiko nu, u leshüki hau la cha ba. Sidi kephrünuoko bu nu u mhatho chükecü hau nu khriekelie, mu khrie se sakelie la kethezie pie Kepenuopfü tsüshü, mu u kehou rei peziekecü se di niemia puopuo cü pesishüyawe. Khadu 11ko la form hau zashü bate, kehouki puorei vor di leshüki nunu pieliekevi se di pesishüya. Thecie teicie 2027 teiu nu, uko leshüki nu khadu kerünuotho preschool mu nursery sedeketuo la mhatho hau sede thate puo dojüko chü sede bate. Puotei hau nu sedelie liro u kehou tsüphrü kehoupuo bu nu rei u nuonuo ketsepie uko leshüki hau nu shü di keze di kepekrocie di se di kepete pesishüyawe. Tsie miali pfhe puo eno theja selhou miachuo kinu rünyülietuo. hear, falling on my ear, the Son of God discloses, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks, and the sound of his voice is so sweet, the birds hush their singing, and the melody that he gave to me within my heart is ringing, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. I'd stay in the garden with him, though the night around me be falling, but he bids me go through the voice of woe. His voice to me is calling, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. Kepesi keshü mhie di, tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, Enoli Servinuo Mepfo, Associate Pastor, tsie puotei khapie puo tsüshüya. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di Kepenuopfü rüsuokeba pete kelushüya. Tsiedo Niepuu die zhapu chükecü kepu kerünyü pete geinu Kepenuopfü bu ja kesa pie uko tsüshükelie chü thienyü. Mia krünuo puo kechü morei phichümia tha nu bakecü, mia puoe puo nuonuoko, puo kikru, puo sietsa kebako bu lhou menuokeshü, Kepenuopfü die ze nu lhou, u die ze nu lhou, mu puotou chü di lhou sierkecü mengu phreya. U mengu kekra kijü nu lhou khriekelie, kenyi keremia chükelie süko rei meyie, derei sü ki rei, Kepenuopfü khrüprei mu Kepenuopfü die ze nu tuokelie se kemeyietho chüyakecü uko ngulie. Tsiedo keze di Kepenuopfü die, Ukepenuopfü chakebau, Mika leshü nu petu di, uko keze di Niepuu die kepu vonyü. Mika leshü hau, Minor Prophets kecü leshüda 12 kebako puo. Mu hau minor chü kecü kechü idi pukeshü ki Mika leshü hau, puoca thachüte morei leshü puo kemeyie tsate kecü sünunu mo. Derei leshüda hau thutheko tsakecü la Isaia, Jeremia, Isaia, Jeremia leshü hako liro thuthe kra leshüdau cha derei Mika morei Jona leshü hakemhieko liro tsakecü la hako se minor prophets idi pu. Minor prophets hako geinu zo shierei uko phrü vokecü ki, Kepenuopfü Israelmia la puo kedakelie themiako la, kidi mha kikecü puo mengu ba si tsüko thu kemetsü mecie pie bakecü ngulie. Mika thuthe 1 khuso 1 nu ngukelie, Mikae Moreshet kecü thechü Juda town nuo puo nunu lhoushierkecü puo dze ngulie. Uko Kediko leshü, Kediko kerieu thuthe 11, 12, uko haki phrü vo liro, Israelmia seyieu, kediu Solomon se sie, teicie 930 BC sie, proketa Southern Kingdom mu Northern Kingdom idi proketa ngulie. Northern Kingdom liro Israelmia seyie 10ko Northern Kingdom chü, mu Benjamin mu Juda seyie kenie hanie Northern Kingdom chü, mu Mika liro Southern Kingdom nu siedzekesimia puo chü di, Jihova medo se di themiako ki pukeshü ngulie. Mika leshü hau nu uko kecütho nunu pushütuo liro, Mika leshü hau nu Ukepenuopfü puo nupfü puo ketsoketuo themia gei vorketuo sü rei thupietuo. Puo nupfü nuyie khapie themiako gei shüketuo rei thushü. Derei sümhorei puo kekhrie puo ngukemezhie sü rei la ba zokecü Kepenuopfü die nu pukeshü Mika leshü nu ngulie. Themiako vikecü la morei themiako lhoumenuokeshü la mo. Derei Kepenuopfü ketseikevi, Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ngukemezhieu themia gei chüpfüketuo bahurei puo kedakelie seyie Israel gei tuokecü, Kepenuopfü puo theja sü se di themiako tsü bakecü Mika leshü nu ngulie. Mika leshü nu uko ngu sakelie, themiako Ukepenuopfü Mika geinu themiako bu lhoumenuoshü morosuokecü, uko ki uko bu chü morokesuoko pushü. Derei themiako sü medzilie mokecü la, Mika bu themiako kejo, themiako tei tso motuokecüko se di uko ki pukeshü ngulie. Krütamiako, u krüta se di dietho shü mota, themiako ne kete, themiako bu u la kemezhie tuokecü, Mika teiki krütamia haikecü shierkecü ngulie. Themiako uthuo u donunu huomia, huoniehuo peseketa, huoniehuo ngunyü moketa, huoniehuo ne kete, huoniehuo vienya vierako se. Uko Mika leshü nu thuthe 2-u nu ngukelie, themiako u kayie mia ba zo shierei, vo u vieko pielie, u kijüko, u vienyako peviekelie, sikecü rei thupie ba. Hamhie di, krütamiako rübei mo di themiako uthuo u donunu shierei huoniehuo khrie moketa tei puo nu lhou. Süsie, siedzekesimia, mia kro puo Mika nuoko mhiekecüko liro, Kepenuopfü medo, Kepenuopfü uko pethokeshü lietho hau chü kemeciekeshü, u nei di Kepenuopfü lie chükeba sikecü ngulie. Mu ukoe Kepenuopfü die ze nu ba mo liro, Kepenuopfü khunhie puo uko pejowaketuo, khunhie puo uko kejo hau la sieza nguketuo, Jihova die hau ketho tuo se di themiako ki pukeshü ngulie. Derei mia kro puo liro, ketijü zhapu, ketijü siedzekesi kro puo shie. Hako liro pukecü, mhapuorei mo, thezhoko chü balie, rüsuoko chükezhüko chüpie, Ukepenuopfü tsü balie shie ha mo, Kepenuopfü ngukemezhieu vor zotuo kecü. Themiako kerhie pie, themiako pethapie, Kepenuopfü die zeu nu shülie mo di, kenanyü di, chükezhüu chüzhülie shie sü ha mo kecü se di, themiako nu chü perü di, themiako nei chütuoketa, haikecü siedzekesi kro puo sa tuo di ngulie. Haikeba donu Mikae Kepenuopfü Kepenuopfü sü chü di, Kepenuopfü dieko se di themiako ki pukecü. Themiako kemerü chü di Jihova dieu se themiako ki pushü. Thuthe 5 nu parkecü ki, thuthe 5 nu Messiah puo siertuo kecü Mika leshü nunu pushü. Themiako u kejo ngulietuo di, uko kekrükewa la sikeba donu shierei, Kepenuopfü kekhrieu ba zokecü. Messiah puo la vortuo, Messiah puo Bethlehem nunu, Juda seyie ha nunu siertuo kecü, uko ro nunu vortuo kecü se di themiako nu va pemvükeshü ngulie. Uko la siedze kemerü puo pie uko tsükeshü tuoi di, thie Israelmia kepelemiako, Juda seyieu nu bakecü kepelemiako, uko nu hüpie, uko bu Ukepenuopfü medo nu tuo di, uko siedze kemerü, Messiah puo vortuo di pukeshü kemerü sü tsolieketuo la, Mikae Ukepenuopfü die se di uko nu chü pemvükeshü ngulie. Haikeba donu shierei, krütamiako, u tha kenyimiako, themiako pesekecü, Mikae sü se vor di, mia puo, khunuo puo cha tsütuo di puo zü lhewa, puo chü khrielie di pie gali nu shülie di cha keba kemhie di, themiako hade puo kemezhie bate le kecü se di medzükeshü ngulie. Themiako ki mhase tsükecü, themiako ki thesolie tsükecü, mia u ne ketewakecü, mia dukhrikecü, hako pete uko donu tuo. Sikecü la themiako, themia, miako bu nu kemezhie bate, mu hako hi balie kenjüte kecü Mika se di pushü. Mikae Kepenuopfü die se di thepfu di themiako ki pukeshü ngulie. Thuthe 6 nu, Mikae Ukepenuopfü Jihova ze kerüchü la di, Jihova dieu se di Israelmiako ki pukeshü ngulie. Ukepenuopfü hau nu uko thuthe hau nu ngukelie, Ukepenuopfü themiako khrie ba zo shierei, uko puo kekhrie sanyü moketa la, puo puo nie baketa, puo puo pfhü baketa rhei puo nunu pukeshü ngulie. Sidi puoe Mika ki pu di, a themiako khrie vorkecü, uko ngu mote le, derei a zhapumia chüshüketuo, witness chüshüketuo, kijüthuko bu rei a zhapumia chüshücie. A Israelmia gei chükezhü chütsishü zo le kecü puoe Mika ki pukeshü ngulie. Mika bu puo zhapumia sa mota liro, themiakoe puo zhapumia chülie mote, sikecü la puo dzie mhathoko bu puo zhapumia chüshücie kecü se di pushü. Thuthe 6 khuso 3, 4 nu puo pu di, a themiako, a themiako idi pu, a kedipuo nie gei chüshüwata ga idi ketsote. A mha huo nu nieko gei kekrüwate me, khapie a pekieshücie, sikecü rhei puo nunu Ukepenuopfü se di themiako ketsokecü ngulie. Mika leshü hau phrü mu bahurei Ketholeshü Keweu phrü bakecü ki, Israelmiako la mha kemeyie, uko la, uko ze di Ijiptmia diekechü nunu parkelie, Israelmia la kidepuo meyie shikecü, südepuo kezie Jihova la meyiekecü ngulie. Kekreilamonyü hau nu zo shierei thuthe 6 khuso 1 nunu 5 uko haki phrükeshü liro, Ukepenuopfü Israelmiako uko Ijiptmia dzie nu kedie chükeba ki, mia uko pese keba ki, Kepenuopfü kimhie di uko khro vor shikecü süko se di uko pekiekeshü ngulie. Ukepenuopfü la rei Israelmia nhatsa nu ketuo, Ijiptmia dzie nu ketuo hau, uko ze par di phrapie kezhü thechüu Kanan tsolie kemochie, Ukepenuopfü uko la chükeshüko, mu uko va kicu Jihova die ze chü mota, Kepenuopfü mhodzü pate shikecü hakoe meyiethorkecü, Kepenuopfü la rei meyie, Israelmiako la rei meyiekecü phrü ba di süko lekesa ba. Haidi, Ukepenuopfü puo uko khrokeshüko pu ker di, Mosa, Aron, Miriam uko za pushü. Mosa, Ukepenuopfü sü chü di themiako ki mha pushü. Aron we themiako sü chü di Ukepenuopfü mhodzü nu thakecü uko ngulie. Kemerie dzükezhau ciekelie sie Miriam, Aron hüpfüpfü, puo nei di Israelmia thenupfüko, thenumiako ze di, nasü ketha tambourine se di, Kepenuopfü thezie keshü, hako rükrashücie idi se di, uko sie petie la bakecü ngulie. Hau rübei kemo Balak, Balaam uko rei, dzeko rei sa se di uko bu süko rükrashünu kecü pu. Nuolhou tsüphrü 22, 24 hako nu phrü vo süro uko thedze hako ngulie. Balak bu Balaam bu siedze die pu di Israelmiako rüsewa nu kecü pushü, derei puoe sü chü mo di ja la pie Israelmiako tsükeshü. Kepenuopfü hau nu rei a nieko gei chütsishü mo me, a ketsi keviu nieko gei tuo mo me kecü se di uko ki pu lakeshü ngulie. Hau rübei kemo Shittim nu, Gilgal nu, uko Jordan rüu cie parkelie shierei mu uko vor sünu tsokelie, süko pete nu uko ze tuokecü, süko se di uko ki pukeshü ngulie we. Haidi, a kedipuo nie gei chüshüwate mu idi, puo puothuo puo Israelmia gei dietho tsikeshü sü ngukecü la, haidi puo uko rüguo vorkecüko, uko gei tsi vikeshüko se di uko ki pukeshü ngulie. Thuthe khuso 6 nunu 8, uko tsiedo uko cayieu medzi di, Ukepenuopfü chakebau, Ukepenuopfü mengukebau, Mika ki pukeshü ngulie. Puo hako pukeshü sie Mikae Kepenuopfü unie kerüchükecü, Kepenuopfü mhodzü nu a kedipuo se vorta idi pushü. Puoe pu di, Kepenuopfü uko gei tsi vikeshüko rünyüshü sishüte. Hau chü kemezhü lalieketuo la, Kepenuopfü nei chü lalieketuo, Kepenuopfü ngukemezhieu ngu lalieketuo la, hieko bu kedipuo chüshütuo mu, kedipuo se di n mhodzü nu vorta kecü ketso. Kepenuopfü, mhaki kecü puo chükeshü geinu Kepenuopfü nei chülieta kecü puo ketsokeshü ngulie. Rüsuoko chü di n mhodzü nu vortuo me kecü. Kepenuopfü puo die, puo Kepenuopfü zo shi ba, süla puo pu di, no hako rei n neiya mo ru, no hako rei lienyü mo ru kecü puo sü si. Amos leshü nu shierei, Hosea leshü nu rei, Ukepenuopfü Israelmiako puo mhodzü nu kekrükewa la, uko kethe rüsuoko chükeshü ki, a nieko rüsuoko re rei a pfhü bate kecü pushü. Kepenuopfü kenanyü di rüsuo chükeshü sü ki rei thenu nunu rüdikeshü, thenu nunu Kepenuopfü pfhükecü, Kepenuopfü sü mengukecü hanu pushü. Morei hako rübei kemo, kethe rüsuo hako hau se Mikae hau pu di kethe rüsuo kekrüte kecü rhei nunu rei pu mo. Kekreilamonyü uko Levimiako leshü meho vo liro, Kepenuopfü thuo rüsuo, kephouma rüsuo la u phou chü kemesakecü la, morei n pa kechümia puo, puo chü kemesakecü la, rüsuo haikecü chütuo kecü Kepenuopfü puothuo pete pupie Israelmiako pekiekeshü ngulie. Süla hau thachüte kecü pu ba mo, derei Kepenuopfü thenu mengukeba se di themiako ki, kezo Kepenuopfü ki pukeshü ngulie. Sidi puo pu la di, tekuo chü nie 10 tuo me, morei tier kru kezhü kerü nie 10 tuo me kecü se di puo ki pushü, mo hieko bu hieko nuorieu pie n mhodzü nu shüta kecü. Hieko ruopfü, hieko hau chü kemezhülieketuo la, hieko bu haikecü chü morosuo me kecüko pushü, sü pukeshü sie, Kepenuopfü themiako ki pu lakecü, Kepenuopfü hako lienyü ba mo, he derei hie themiau idi pushü khuso 8 nu. Hie themiau idi pukeshü Israel nu themiako ki pu bakecü, Kepenuopfü n ki kedipuo lienyüya shikecü, kedipuo vi shikecü, puo n ki pushüwate idi pushü. Uko la mha kesa mote, pupie tuote, uko rünyü tuote, derei sü chülie motuokecü rhei puo nunu thukeshü ngulie. Sidi Kepenuopfü uko ki menguyakecü, uko ki lienyüyakecü mhaca se pushü. Sü kethocau chü, ngukemezhieu khrie, mu rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo idi mhaca se hako pushü. Kepenuopfü Mika teiki themiako ki menguyakecü, themiako ki lienyüyakecü pukeshü, thie Kepenuopfü uko ki rei pu bawe. Uko Kepenuopfüu rei thie uko bu nu mhako kepelemia chükecü, thezho puo mecikecü la, kenanyü di mhapuo chütuokecüu ki rei thie uko bu thenu nunu puo pele puo rüsuotuokecü sü mengu. Mu uko bu rei kedipuo lienyüya shikecü Mika ki pukeshü thie uko ki pu ba. Uko keze di mhaca se hako kepu sashünyü. Kerieu puo pukeshü kethotsau chü, to act justly idi pushü. Hau simple tho nunu putuo liro, hau we ketho nunu mhachükeshü zo. U nei shikreita mo, morei u thuo u zazhü leta mo, sidi mha kehoupuorei chükelie sü kethocau chü bakecü we pulie vi. Mika teiki uko khinhie kepukeshü kemhie di, ukoe kethocau nu tha mote. Kekreilamonyü ukoe, uko thuo uko zazhü le, uko thuo uko kemeviu le di mhaca mhala pepi mu mha chüketa Niepuu die nu pushü. Huoniehuo peseketa, huoniehuo vie sekelie, uko sikecü kropuo kepushüte. Derei Kepenuopfü uko ki menguyakecü sü, uko bu diethokeshü, honesty, mha kehoupuorei pepikeshü, Kepenuopfü uko ki mengukecü se di pushü. Mu krüta kechümiako, ukoe mha pepiketuo thau nu tha, mia u pele tha, mia u khremerü tha, mia u peseketamia rei, krütamiako u yapie shütuo, u mezhü pfhüshü mecie, u mezhü chüshü mecie kecü le ba. Derei krütamiako rei sü chü moketa teipuo nu ba, ze kese. Derei Kepenuopfü hanu pukeshü, kethocau chü morosuokecü, uko bu ketho nunu mha kehoupuorei chü morosuokecü se di pushü. Thie uko society hau nu shierei, kidepuorei hau se morosuo ba shikecü uko rükralie vi ba. Thie mia kekra u mezhü rei pie u mezhü chü moketa, sikecü tei rei uko ze kese baya. Derei uko mia kehoupuorei, uko bu haikecü puo nu, mha pepishü morosuokecü u ki vor liro, thie uko Kepenuopfü a ki menguyakecü, n ki mengukeba, uko rükrashükhe, süwe uko bu kethocau chüshü nukecü Kepenuopfü menguyawe. Ca kenieu liro, ngukemezhieu khrie, to love mercy idi pushü. Hau Ibrimia die hesed kecü puo nunu se parkecü pu, mu hau liro loyal love, kekhrie ketho morei kekhrie puo thela kejü, kekhrie hau pu bakecü ngulie. Mika teiki Juda nu themiako kekhrie tuo mote. Uko huoniehuo khriekecü monyü huoniehuo pese, huoniehuo neketekecü teipuo nu lhou. Süla Kepenuopfü uko bu nu huoniehuo khriekecü, puo thela kejü kekhrie se di huoniehuo khrie, ngumezhie, huoniehuo gei tsi vikeshü Kepenuopfü hau uko ki lienyüyakecü, uko ki cha bakecü se di pushü. Kolosiko thuthe 3 khuso 13 nunu 14 nu rei kekhrie dze pushü. Sidi 10 thela nu, mha pete ki rei kekhrie chüzieliecie. A kejo. Mha pete ki rei kekhrie chüzieliecie, sü mha pete pha kesa pie keze puo chü balieya idi pushü. Ketholeshü kesau nu phrükeshüu nu rei diekhakeshü kezhathou liro, Kepenuopfü u peteu se di Kepenuopfü khriekelieu, süsieu liro u siezanuomia khrie pie u thuo u khriekelie, u siezanuomia khrie pie u thuo u khriekecü kemhiekelie sü pu ba. Hako mho thezho puorei hau petsukecü tuo mokecü rei Niepuu die nu pu sashüwe. Thie kekhrie uko Kekhrie mia puo, no puo khriekecü sü ngushükecü la, deserve chükecü la sünunu mote. Derei kekhrie hau pu bakecüu liro, thie a kepelemia puo chükecü la, a Khrista peleketa la, a mia khrieshü morosuote kecü, ngulie sükemo puo khriekeshü sü ca nunu pu bakecü ngulie. Uko hau leshü di Jisu Khrista kekhrie rükrashükhe. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista bu uko phusu chü di siakeshü nu, nie kevi kekuo la mo, nie mhatho mhachü la rei mo idi pushü. Derei Ukepenuopfü ngukemezhieu puo grace-u la Jisu Khrista bu uko la siashü di rheila sieketa Kepenuopfü die nu ngulie we. Thie Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista bu uko la haidi chüshü liro, thie uko kidi huoniehuo khrie motuo mu, Kepenuopfü uko bu huoniehuo khriekecü menguya we. Ca seu liro, rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo, to walk humbly with God idi pushü. Dieca rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu ikeshü hau nu, dieca hau liro vor di hau nu rübei ngukelie zo di pu. Derei Ketholeshü nu, u bu u kha kerünuoshülie nu kecü, haimhie kecü, u rünuokeshü, thenu kerünuo hau vakrei die zhie Ketholeshü nu thupie bakecü pu. Va kekra thukeshü hau puocau liro, Kepenuopfü la mehiekecü, thie mia puo rünuo menekeshü hau, Kepenuopfü mhodzü nu puo ma nyikecü thakeshü rhei puo nunu ngulie we. Themiako, Kepenuopfü pele mo, Kepenuopfü khremerü mo di uthuo u medo chütuo. Puoca ukoe Kepenuopfü ze di tuo mote. Rünuo di Kepenuopfü siedzemia chütuo mote. Jisu Khrista pelekelie khe, Kepenuopfü pelekelie khe, rünuo di Ukepenuopfü ze tuokelie hau uko la kemeyietho kecü rükrashükhe. Mika teiki themiako kemiako tuote, uko thuo uko le pevi, uko thuo uko medo chütuokecü teiu nu, Kepenuopfü hau menguyakecü, uko bu nu puo ze kepero, puo ze keku di, puo penuo teipfü di tuokelie sü mengukecü pushüwe. Jakob 4:10 nu, Niepuu mhodzü nu n chü kerünuolie sitse puo n pie kerükrieshütuo idi pu. Pitor kerieu 5:5 nu rei, Ukepenuopfü ko kezhamia mese chüya, derei ngukemezhie pie thenu kerünuomia tsüya idi pushü. Thie Kepenuopfü uko ki menguyakecü, uko bu u nu chü kerünuokeshü menguyawe. Uko kidi uko nu chü kerünuoshü morosuota ga? Ukoe Ukepenuopfü mhatho kro puo zo. Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü, uko mia puopuo kecü chü, sünu ketuo pete chükeshü, uko thie Kepenuopfü mhodzü nu rünuo zhüwe. Mu we rünuokeshü hau, puo ze tuokecü hau, thie puo medo nu tuokelie, puo medo chükelie, mu kecha nu u khasashü di Kepenuopfü merü tuokelie. Hau geinu we Kepenuopfü ze di rünuo di puo ze tuolie vi bawe. Mhaca se pukeshü hako, puo chülie ba, derei kekreiu chülie mota liro sü tso mote. A mia khrieya, a ketho nu thaya, idi Khrista sanyü mota, Khrista ze di keperoya mo liro sü tsi mote. Morei a Khrista peleya le, a kepelemiapfü puote, kepelemia puote. Derei mia ze keperokecü nu mia khrie mota, mia peseta, ketho nu thashü mo liro sürei tso mote. Kidepuorei Kepenuopfü medo zha shi. Puo u ki menguyakecü hakoe, puo chülie zhü la kekreiu chülie moketa ki sü tsite, chütsiliete kecü sünu mote, derei mhaca se hako kekhe kerepfü bakecü. Uko shapesko kepuya triangle puo nu puo ke se ba di se triangle chüyakezha kemhie. Thie Khristau meco nu ba mu uko puo ke se hako u kelhou nu chü di lhoushü ro Kepenuopfü u ki menguyakecü sü chütsilie ba, vi bakecü ngulie we. Kepenuopfü hako u ki menguya. Uko kelhou, uko siedzeu sü, uko khunhie puo kechachie, teigei Kepenuopfü ze lhou, Kepenuopfü ze diketuo we. Derei Kepenuopfü uko ki pukeshü, teiki kemhie kijü nu rei n neiu chüliecie idi pukeshü, uko sürei rükrashükhe. Kepenuopfü uko bu nu, uko thela, uko siedze kemerü, tei nu kayiemia chülieketuo, teigei kayiemia chülieketuo sü zo. Derei kijü nu rei huoniehuo khrie, huoniehuo ze kezevi, sidi Kepenuopfü ze u nei di keperokelie, Kepenuopfü sü mengukecü uko ki puya. Thie kijü hau nu uko mha kekra, thedze kekra siya, uko mha kekra thie u khie u mhu chükezhü, morei u kelhou nu u kikru nu rei pfüthe vokezhü, uko mhaca se hako leshü di mha huo lelieya mo mo shi. Thie Kepenuopfü uko ki menguya, derei uko chütsoliekemo rei ze keseya zo we. Derei Kepenuopfü Israelmiako ngumezhie shierei ngumezhie tuoyakezhau, thie rei uko ngumezhie ba zo. Uko kie ba zo, süla uko sü le di, thie Kepenuopfü mhodzü nu u pfhü kesa khe. Huoniehuo khrie tsoliekemo, morei no mha pepikeshü nu ketou nu thashüliekevi nu chütsoliekemo tei rei ze kesetaya mo kishi. Morei Kepenuopfü ze keperokecüu nu, tuo kezhü de tuo shülie mota, sidi thie kijüu bu nu uko sü pesiewaya, uko tesü pesiewa ba mo kishi. Uko thuo, uko pfhü kesashülie vi ba we. Kepenuopfü Mika teiki themiako ki pukeshü, nieko kejo, nieko chütsoliekemo hako we. Derei a nieko ngumezhie lashü zotuo kecü. Kemerü pie nieko tsüshütuo idi Jisu Khrista bu penuo vorketuoko pukeshü ngulie. Thie uko kijüu, teicie puo sie, thekhrü puo sie, zha puo sie, tha suo miemie kezhü, thedzeko huoniehuo pesekecü huoniehuo khrieliekemo, hakemhie khinhie rei pukeshü kemhie di, haikecü kra miemie kezhü teiu nu, no mu a lhou pekreishü di, Kepenuopfü a ki menguyakezhau, n ki menguyakezhau, uko chülie vi ba we. Thie uko Kepenuopfü rüsuoyakecü, kepelemia kepekroyakecü, kecha tei bayakezha hako pete Kepenuopfü la meyie, kekreilamonyü Ketholeshü rei uko bu keze fellowship chükecü, keze di kecha chü bakecü, hako pete keze kepelemia kepekroyakezha hako chü di, huoniehuo chü petou perhei ba nu kecü Kepenuopfü die nu pushü zo. Derei hako chü prelieya, derei thenu rüdishü mota liro, kinhie Kepenuopfü kethe rüsuoko chükeshü puo puo nei moketa pukeshü sü ze kekrei mota zo kecü uko rükrashükhe. Thela nu, thie kepelemia puo chükecü uko mha kekra ketso baya. Kedipuo la Kepenuopfü a khapie kijü hanu süshü. Morei u mhatho puo chü liro, mhatho hau chü khrielietuo mo mo shi ha kecü. Morei Kepenuopfü a la puo medo kikecü puo ba shi ha kecü rei uko süko ketso baya. Derei thie uko ketsoketuo kezhau liro, Kepenuopfü a ki kedipuo menguya ga, Ukepenuopfü a ki kedipuo cha ba ga kecü hau kemengu kezhau we kecü uko rükrashükhe. Kepenuopfü Mika geinu pukeshü, metsümecie di thapie uko kieshüwate, puo uko ki menguyakecüu sü, kethocau chü, ngukemezhieu khrie, mu rünuo di Kepenuopfü ze tuokelieu zo kecü Kepenuopfü uko ki pushüwate. Thie hako Kepenuopfü ze keperokecü hau nu we u pfhü kesalieta liro, mha kekreiko chülietaketuo, Kepenuopfü khrieyakecü la we mia khrielie viketa. Kepenuopfü kedietho Kepenuopfü kecü la, we rei u dealingsko nu mia ze kerüchükecü, mha pepikecüko nu dietho shülie viketa, uko sikecü uthuo u pfhülie we. Kepenuopfü uko ki menguya, uko bu kethocau nu thakeshü, huoniehuo khrie ngukemezhieu khriekeshü, mu puotei pete nu thenu rünuo u chü kerünuo se di, Kepenuopfü penuo mu Kepenuopfü lie chü, Kepenuopfü ze tuokelieu zo we. Kepenuopfü bu japie puo dieko geinu uko pete tsü kesashükelie chü thienyü, Kepenuopfü dieko la Kepenuopfü pezie. Zapu tsüko la kepethapfü pezie we, tsie uko keze di thekha tsali khu 221. Tsali khu 221, puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya, uko mhathochie hau bu khriekelie la. Siro zapu nu kekhruo kerekeshü pete, u ba nu ba zapu chükeshü, ki ketsokeshüko, siro sikra meza shükebako, pete peziekecü se pesishü, Niepuu bu zayie chülie, mu theja bu uko vie chülie thienyü. Thekha nu uko pete keze di kecha chülietuo, kethezie pie Kepenuopfü tsüshü khe, uko kelhou la, ngukemezhie puo ki cha khe, siro tsiedo diekepupfü kinu uko sikelie, dietho di tuokelie, kekhrie pie uko vie chükelie, rünuo di Kepenuopfü ze tuokelie, hau rükra kesa lashü, sidi thela nu uko diekepupfü kepethapfü bu nu thekha kecha chüshü di uko pete keze amen chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova pezie mu za tshe we, zapu nu zapu zayie chükelieu tsücie. Theja ngukemezhie pie hieko tsüshü di, hieko bu du tsiedo Niepuu pfü vor, n kinu mha kesa pie hieko vie chülie mu kekhrie rükra sakelie la kethezie pie tsüshü. Niepuu hie kephoumamia we, hie vi mo we, hie tso mo we. Derei no hieko ngumezhiekeshü, hieko khriekeshü geinu, hieko bu nu, a Niepuu n kekhrie se di, a Niepuu hieko theja chülie, hieko vie chülie di, puotei pete nu n sükro nu, a Niepuu, rüzhüpfü di, a Niepuu hieko mhathoko nu shierei, hieko kelhou hanu shierei tuolieyakezhako la hieko n za tseya. A Niepuu, hie bu nu dietho ketho tsa nu lhoukelie chü. Hieko bu nu, Niepuu, ngukemezhie khriekelie chü. Hieko bu nu rünuo di n ze tuokelie chücie, Niepuu, no n thuo theja khashücie. A Niepuu siro, tsiedo mia kethede n pfhü ler shi no süko kecha rünyüshü liepie n vie chükelie chücie. A Niepuu kethezie pie n tsüya we, n za bu nu zapuzayie chükelie chücie. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo rei teiso kevi pie hieko tsü. Hieko ze la ler n phi nunu hieko bu n rüsuokelieko la kethezie pie n tsüya. A Niepuu hieko n zhapu chükelie pete geinu no zayie chükelie chücie. Kepenuopfü hieko tsiedo no hieko rüchükeshü pele we. A Niepuu hieko, no hieko bu n kepelemia chükecü, hieko ki menguyakezha, hieko bu chünu di no hieko ki pukeshü. A Niepuu hieko süko chütsolie motaya no hieko kejo vashücie. Derei tsiedo hieko n die nu rünyükelie kemhie di, hieko mia puopuo kecü chü pekuoshü, sidi hieko bu thie, a Niepuu keze di kepele cha hau nu hieko bu n ze kepenuo teipfü di, hieko chükerünuo pie n tsü di n ze kepero, sidi a Niepuu huoniehuo gei tsi vikeshü, huoniehuo khriekeshü, huoniehuo ngumezhiekelie, mu ketho nu thalieketuo no ngumezhie di japie hieko tsücie. Hieko tsiedo n phi nu lerkecü, hieko kemengu, hieko tsopfü, hieko kenei kekrei phre di n phi nu ler. No japie hieko tsüshüketa pele di kethezie pie n tsüya. Mu hieko haidi kekho parkecü nu, n kekhrie ngukemezhieu bu pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.